Salam ga and welcome back to another video of Anis Vlog. And if you're new to my channel, don't forget to share, like and subscribe and keep watching. Okay, so before we start our vlog, let's start with the giveaway, guys. Today I'm going to do a giveaway because after reaching 1 lakh, I haven't done any giveaways. So this is my giveaway for reaching 100K. And the rules is very simple, guys. The comment with the highest like in this video will get this amazing gift. So guys, this is the only giveaway I can afford, guys. Yate bhitor te ki gift ase, the person will get this gift. So who is the lucky winner? Let's see, guys. Sponsored by Rings. Oh, guys. Oh, guys, giveaway. Comment, guys. Special gift. Oh, ho, ho. Oh, see? Nice. Oh! To guys, ama mujin to yate jungle te adventure karne jabole ase. Tai jita ama ke loine adventure te jabole ase. Tai camping khan kian kuribole jabole ase mujin te. To keep on watching. Apni khan jane na jane etu puila ginseng tu na, etu ginseng la ghas ase de. To ami khan bacha time te bishi bisari etu khan. Etu. This is the ginseng plant. To bhitor te thakile ginger nishina bhitor te thakibo. To bacha time te moikhan etu kala thakisile, it was very expensive, but nevertheless we never found the black, but we only found that yellowish ginseng. Ajikali to value ase na nai najane de. Pai to bishi olaise to yate na. Etu abi luck biya dhuni manu khan de. Wokochak hunting, gahori dana hunting. Etu kang to kinaka South Indian style de lagai na dikhao, moi dikhao de. Gahori dana logot jabo de. Guys, etu tu cross nokuribi koise de, malik khan pa hoilebi. Ama mujin bi na risk tu ase de. Kyunki tar ke age jite. Chalo. Thamli kura. LOC par kurna manu khan la area te moikhan khusishe, kinaka hobo najane. Aji tu kitis laga amar bi khabo pare. But let's hope malik kun bi nasai naki. I guess yate malik nai naki. Oh, ajikali toh defense bishi strong hoise. Yate current bi thakibo pare de. Hey, pani giribole ase, pani, barish hone wale hai, guys. Ekdam fast fast loi ase. To etu to, etu gahori dana bishi bhal ase koise de. Etu to gahori para bishi khushi pai koise. Etu to medicinal, bishi medicinal plant ase koile gahori karne. This is the Himalayan plant, specially for the pig. Ama toh sase bhabi thakibo de. Etu moi la chokra bi bishi bhal para jane koina na. Etu toh Himalayan plant ase, gahori karne bishi bhal ase bishi. Oho, era chosala. Etu toh dile toh ene 2-3 months pa ene gahori toh olop alag dangor hoi goise. Mission unsuccessful. Mission failed. Oh, chalo, chalo, chalo. Gahori dana nohoi na. Khatam, khatam, khatam. Oh, oh, oh. Wow, wow, wow. Hey, you, because of you, because of you, okay? Ah, khatam, khatam. Because of gahori dana. Etu to khushi pai na de. ये मेरे को अच्छा नहीं लगा। इसको सुखाने के लिए मैंने दो दिन से मैं ये सुखा रहा है और फिर आज पानी, बारिश के वजह से फिर भीग गया। मेरे बहन बहुत इरिस्पॉन्सिबल है, देखो ना। और अभी कितना टाइम लेगा मेरे को पता नहीं। Sabi na, dui tin bar sukai ase de, etia bi thik aji sukisile, aro yate thik rakhisile sabi to. Pani para splash hoi kena pura bhijise. My sister is very responsible. Today, no food. My sister is making the boil. This is what leaf? Iyo, ndo tato. This is malivo. Very good for stomach. This is malivo. Some tomato boil. Yate pata thalibo de. We'll put the leaf here. And ama to gahori dana kata khotom hoise etia. And mohan la kitchen laga light na sabi iman bright ase de. Etu karne ami khan na aro bishi boga dikhi to sabi na. Ekdom nijor ke bi chinibo napara jai, suku bi khulibo napare, etu karne mohan light ekta he cholai de. To manu khan bishi koi, mohan la kitchen la light bishi dim ase. Hoile bi kam kuribo napare to, sabi na. Etu karne ekta he thalise de mohan. Aro aji laga to mohan banabole ase. Tel mas. Tel mas. Wah. Last time mohan fridge te na agarbatti rakhi dise ko. Kunba najane agarbatti rakhi na thakise ko. Aro yate alu khan bi rakhi na thakise. To mohan la fridge te na ase de. Tel mas to first gorom pani para na wash with hot water so that it won't smell. Plus etu kala kala ase na, etu khan olai dibo lage. This black black thing have to be removed so that the curry will taste better. So gorom pani para sapha kurise de. So it's clean now. The black black thing is all removed. Time to cut the fish. Aji etu murgi na mohan khabole ase de. Next etu murgi. Aji to mas to ase de. Next chicken. Sure. Lo. Hey. This special dikchi, everyone's favorite, Mizoram dikchi. So guys, we are going to put two tomatoes. This knife is very sharp. Switch off knife. My vlog is becoming more into a cooking channel. And green chilies, because we don't eat that much spice, so only little bit of green chili. Pet la bimar, sob manu stomach problem. So just three will do. A little bit of chili powder also. So only three piece of tomato. So I'm putting two tomatoes because we want gravy. Okay. Woo! Salt. We're not Chakhesang, but we eat lot of salt. Where's the 5 tenga pani? 5 tenga, 5 tenga, 5 tenga water. 5 tenga pani. guys. Pure. Hoile bi iman nathalibo de, olop bi thalibo. Etu bi gastric bikhai koi, only just for the smell. And just for the color, okay? Color bhal hobo dibo nimite chili powder olop. Olop. Pani. Pani olop thalibo de. Lighter kahan gaya bhai? Lighter. Chalo. Etia. To etia olop 30-40 minutes karne cook kuribo dibo. Aro guys, if you are cooking na, hodai gas to sapha kuribi de. Always time remember to clean the gas stove because your mother and your family member, they will always complain. Saman rakhi kena kut rakhi dise na. If you are cooking, keep the things properly, arrange it, wash the utensils. So first step, gas stove to tai sapha rakhibi. Chalo, 30 minutes rukhibo de. Bye. Thanda ase aji to. Bacha time te to, ena time te na, Goldfinger, Color Purple, best timing, nohoile bi, nak singam bi olai ase. Nohoile bi Goldfinger, oh, nohoile bi Suka Ruti, uff. Aro kahani kuri kena buhi thako. Best time, best time. Sabji ekbar sabo de. Piche de, we'll add some garlic. And the boil is ready. Good boil. And my sister made a chutney. Simple chutney with soya bean. Good, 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 good. Hungry, hungry. Khotom hobole ase. Ama to news, news hi news. Assam laga news ase. To last etia finishing touch garlic olop thalibo de. Smell karne bi aro taste karne bi. To moikhan la gas tinta bi khali hoise koise ama to. To moikhan gas hunting jabo lage. Aru etu chopping board to MK Woodworks, Instagram te apni khan sabi, MK Woodworks. Tai para dise de. To guys, please, apni khan ki ki saman lagise hoile to khuri laga tai ke DM kuribi, MK Woodworks. Wow, smell. Kya baat hai. Solid. If you want to taste this delicious curry, habibi, come to Reni's Kitchen. Aro moi, the main reason why I don't want to cook is, moi kita cook kure na, taste kure kuran de bhuk lagi jai. Tete to bhuk bi lagi ase. But honest review, ami khan la mojo de aji bi, moikhan la expert master chef ahina ase. Ama taste kuri sabo, kinaka ase. Akhir. Akhir. Okay, guys, bhuk lagi ase de. Bhuk lagi ase. Chutney, mas to, aro this is SRK, Sanoroko. Etu to, pata to. This is the mhalibo. We call it very slippery. Very good. And this is soya bean chutney. Okay, guys, prarthana kuribo de. Mas to. Delicious. Moi tu mas tu na, hardi bishi thaka achi lage to. Aro opor te ba moikhan ke carrot place kurise, thank you. Carrot bi hoise de. Moi la bhuni la chutney bi A1. Bishi bhal banaise. Her only specialty, only chutney. Aji toh taratari howa nai, age te moi iPhone para shoot kuri thakishe. Aro etia toh moi la Action 4 para record kuri ase, toh difference olop thakibo resolution te. Anyhow, very good dinner with my family. And yes, I'm a travel vlogger, but right now I'm just traveling around my house. So besides vlogger, I'm also a son, so I'm taking care of the house now. Aro etia toh moi rest kuribo. Guys, aji bi vlog kuram te murgi la awaz hunise na? Etu murgi toh next vlog te khabo, khabo. Aro aji toh moi, after a very long time, I download PUBG because Viku toh live sai thake na moi na, kitiaba, kitiaba toh Viku toh my fellow friend na. So just because I just wanted to play one match with him, so I just downloaded PUBG. Moi bishi noob ase de. You know, I was the king of snake during my PUBG era. So, chalo, moi etia jai kena tai ke, etia sabo first settings khan olop jabo, ena hoina, let's go to PUBG. Let's become snake.